Үтүө үүммүт күнүнэн бииргэ чобуриэкитэ астыахха. Икки аҥаар ыстакаан бурдукка биэс остолобуой ньуоска мас арыытын кутабыт, туустуубут уонна биир ыстакаан ип-итии ууну кутаммыт тиэстэбитин мэһийэбит. Тиэстэбит бэлэм буолбутун кэннэ отучча мүнүүтэ сынньата уурабыт. Ол кэмҥэ фаршпытын оҥоробут. Фаршка репчатай луугу, чесногу кыра гына кырбастаан кутабыт. Салгыы хара перец, туус эбэбит уонна буккуйабыт. Фаршпыт бэлэм буолла. Онуоха ыла тиэстэбит сынньанна, маны үс гына араарабыт уонна дьэ тэнитэбит. Сөптөөх бүлүүһэ ыламмыт төгүрүктүү быһабыт, онно эппитин кутаммыт чобурики киэбин оҥорон таһаарабыт. Кытыытыгар бииккэни туһаныҥ. Салгыы буһарабыт, чобуреки бэлэм буолла, минньигэстик аһааҥ.